Horas wadihita saluhna. Ada orang sota puka parsobot atau tuhatai iyan ning hasanangata jala binahin ni bukangna malum ita helala. Hita hiado na ikon honagura ni pati alai sude burai nunga dituhuk Yesus anak ni dibata parholong roha naso hati dosane atong beta mahita marsob batu ibana marsinggang mahita tu adopan ni si hokok hita tapa tu begehon ma suarata marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak